เดินไม่ได้ครับเดินให้ไม้เดินไปทางไหนครับข้างหน้าเหรอครับขออนุญาตนะครับ
ทุกท่านเลยนะคะ Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. A very warm welcome to the grand opening ceremony of NatureWork Asia Pacific's new manufacturing facility here in Nakhon Sawan Biocomplex. I'm Pami Sinida Petvilakun, a news anchor from TNN, truly honored to be here today. So before we begin, at NatureWork, safety is our top priority. So please allow me to share some safety information. In case of emergency, please proceed to the designated assembly point located at the parking area next to this hall. And during the plant tour, smoking is strictly prohibited. So please refrain from taking photos throughout the tour. Thank you for your cooperation. And now, ladies and gentlemen, please sit back and enjoy a Khon performance, one of Thailand's most exquisite and rarely seen classical dance tradition. Please enjoy the show.
ทศเสียนราชาเขากระทำยุทธนากับพระรามต่างหาหานชาญสงครามไม่ข้ามฤทธิ์ต่างมุ่งหวังต่างจิตจะเข็นขาพ่อพระจอมอสุราพลาดพลั้งเสียทวงที่สมเด็จพระจักรีก่อทรงหวดด้วยพระแสงสอนต้ององค์เท้า20ก่อนพันเฮเศรษฐลาไปปิมวาจะไหว้ปราณแล้วพระอวตารจับลูกศรขึ้นผาดทรายพระเนตรไม้จะสังหารพลานอสุรินทร์แล้วผาดแพลงพระแสงสินด้วยสักดาลูกศรก่อไปตัดก้ายก่อนเสียนและบาทาโกงอสุรีขาดสะบันยับลงกับพื้นปัทภีปัดนี้เชิดชิงสอนธนงทศเสียนอสุรีต้องซ้อนทรงองค์พระจักราตัดกายก่อนเสียนและบาทาขาดจากกายราพระร้ายให้เจ็บแสบแถบจะวายชนมานะกษัตริย์กัดพระทนแข้งพระไทยร้ายมนตราบัดดลกายก่อนเสียนและบาทากลับต่อติดสนิทดีพลางพระจอมอสุรีลุกขึ้นรำทำท่าเย้ยใหญ่ไพ่อยู่ถามกลางระหว่างพลไกรอยู่ไปมาบัดนี้รัวแล้วกราวรำ
สำรวนร่าแล้วร้องเย้ยว่าฮะเฮ้ยเวยพระรามผู้นายลิงอันสอนสีท่านน่าดีจริงยิ่งมาถูกเราทั่วร่างกายพิษร้ายเร่าดังเพลิงกลดทั้งกายโกนเสียดและบาดเราขาดหมดลงเป็นท่อนแต่ตัวเราจะมุ้ยมนก็หาไม่กรณีหรือท่านจะทำศึกชิงสีดาอรไทยเห็นเกินคิดด้วยบัดนี้ดวงพระอาทิตย์ก็อัสดงลงเย็นย่ำเราจะทำสงครามค้างค่ำก็จะผิดประเพณีเราควรเลิกล่าโยธีคืนทัพกลับไปก่อนต่อเมื่อรุ่งดวงพระธินกรเยี่ยมพิภพเราค่อยยกจัตุรงค์ตรงมารบกันต่อไปใหม่หรือตัวท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดจงว่ามานี่แน่ทศเสียนราชาจอมกุมพันธ์ซึ่งท่านจะเลิกล่าพลขันกันไปก่อนก็ตามใจต่อเมื่อพรุ่งวันใหม่จงมารบกันต่อไปอีกอย่าลวงล่อพอหลบปลีกหน้าหนีนะทศกัณฐ์เช่นนั้นสินะพระรามเราก็ชายชาญสงครามหน่อเนื้อเชื้อขัตติยะเรื่องรักษาศีลครองสัจจะเราน่าถือประจำใจดำลัดพลางทางประกาศสั่งพลไกรฝ่ายอสุราให้คืนทัพกลับเขารงการาชธานีสมเด็จองค์พระจักรีก็ตรัสสั่งพ้นผ้านอน ให้กลับหลังยังพระพราพนาดอนบัดนั้นเชิด
เสียงปรบมือดังๆค่ะ Ladies and gentlemen, big round of applause to the Thai performance. What a beautiful performance. Classical dance tradition and Thailand's most exquisite and rarely seen classical performance. Beautiful, isn't it? And exquisite and amazing. และหลังจากนี้ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอนำทุกท่านได้รับชมเส้นทางของ Nature Work กันหน่อยตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ผ่านอะไรเจออะไรมาบ้าง Ladies and gentlemen, please have a look at the journey at Nature Work, how far we've come, and please enjoy the presentation. ขอเชิญรับชม presentation ได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ Ladies and gentlemen, big round of applause once again for such an inspiring and beautiful journey from design and construction to the startup. And it's truly a reflection of resilience, effort, and operational excellence, technical excellence, and such a pioneering model for Thailand's fully integrated bio hub. น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเป็นการเดินทางที่แสนวิเศษนะคะยาวแล้วก็สะท้อนถึง operational excellence technical excellence มากๆเลย and now ladies and gentlemen I would like to invite Mr. Eric Reppel the President and Chief Executive Officer of NatureWorks for the opening speech. Big round of applause to welcome Eric Reppel onto the stage. Wani Scrub, distinguished guests, honored government partners, shareholders, colleagues, and friends. Good afternoon and welcome. It is a privilege to be here today in Nakhon Sawan, Thailand, to mark an extraordinary milestone for NatureWorks. Today is more than the opening of a facility. It is the celebration of a shared vision, a remarkable collaboration, and a firm commitment to a sustainable future. First, I would like to extend my sincere thanks to our shareholders. Your confidence in NatureWorks, your long-term perspective, and your unwavering support have made this day possible. Building a second production facility represents a major commitment, not only of capital, but of belief in our strategy, our people, and our purpose. Your dedication has enabled us to grow thoughtfully, invest responsibly, and remain focused on delivering sustainable value for years to come. To our NatureWorks employees and contract partners, I offer my utmost appreciation. From design and construction through commissioning and startup, this facility is the result of tireless effort, a lot of sacrifice, technical excellence, and extraordinary collaboration across cultures, disciplines, and continents. You faced challenges, but remained aligned on one goal, building a world-class operation safely and responsibly. What stands here today is a testament to your commitment and professionalism. I also wish to express our gratitude to the government of Thailand and to our partners at the national, provincial, and local levels. Thailand's leadership and support for the bioeconomy have been instrumental in making this investment a reality.
The vision to promote innovative, renewable resources and sustainable industrial development aligns perfectly with the mission of NatureWorks. We are honored to be part of Thailand's bio-based future and to contribute to economic growth, skills development, and environmental stewardship here in Nakhon Sawan. This facility represents a pivotal moment for NatureWorks. We are proud to be deepening our commitment to polylactic acid, or PLA, a material that demonstrates sustainability and performance can go hand in hand. PLA plays a critical role in reducing dependence on fossil resources and supporting a circular economy. With this second production site, we are not just expanding capacity, we are strengthening our ability to support growth in the Asian market, to serve our customers more closely, and to respond to accelerating demand for environmentally responsible materials. Choosing to invest here was a strategic decision grounded in long-term thinking. Asia is a dynamic and rapidly growing region, and this facility positions NatureWorks to collaborate more closely with customers, partners, and innovators across the region. It also allows us to operate near to key markets while maintaining the high standards of safety, quality, and environmental performance that define NatureWorks globally. Finally, I would like to extend my thanks to our customers who are here with us today. Our customers have visited from China, Japan, Taiwan, Malaysia. We thank you for coming today. Your partnership and willingness to innovate alongside us are central to everything we do. You challenge us to raise our performance, accelerate our sustainability efforts, and continually improve the materials we bring to market. This facility exists because of your belief in bio-based solutions and your commitment to embedding sustainability into your products and value chains. We are grateful for your collaboration and look forward to growing together in years ahead. In closing, I want to thank everyone who has contributed to this achievement, those here today and those who supported this project behind the scenes. The opening of this facility is not an end point, but the beginning of an exciting new chapter for NatureWorks in Thailand and in Asia. Together, we are building more than a plant. We are building an opportunity, resilience, and a more sustainable future. Kop Krum Krub, and welcome to NatureWorks Nakhon Sawan. ขอเสียงปรบมือค่ะ and this is the President and CEO of NatureWorks, Mr. Eric Ripple. Thank you very much for your opening speech. ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะนี่คือการฉลองและโอบกอดวิสัยทัศน์ร่วมกันสู่อนาคตที่เติบโตไปอย่างยั่งยืนท่านได้ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วเรามาสร้างโอกาสการเติบโตและอนาคตที่ยั่งยืนไปพร้อมๆกันนะคะ and next please allow me to invite Ms. Colin May, President of Cargill Bioindustrial Group and member of NatureWorks Board of Directors to share some congratulatory remarks. Thank you. Good afternoon, and a very warm welcome to everyone who joins us here today. It's truly an honor to be here in Thailand as we celebrate this important milestone together. And I'd like to also begin by acknowledging our distinguished guests and government officials, our valued partners and shareholders, our dedicated NatureWorks employees, and the many individuals who made today possible. Thank you for being here, and thank you for your continued support. Today is a moment to celebrate, but it's also a moment to reflect on the journey that actually brought us to this point. More than 35 years ago, a Cargill scientist named Dr. Patrick Gruber asked a simple but powerful question. How can we make a better plastic, one derived from renewable carbon instead of from hydrocarbons? Dr. Gruber's idea was bold at the time. He believed that photosynthesis and fermentation could be part of the answer. And his vision was to engineer the right organism that would convert plant-based sugars into lactic acid, then into lactides, and eventually to polymerize these molecules into a new biopolymer, polylactic acid, which we simply call PLA. And what makes this story remarkable is where it began.
Some of the earliest experiments didn't actually happen in the lab, but in the Gruber family kitchen. And he will share stories of his wife's pots and pans that had to be replaced several times over. But that spirit of curiosity, innovation, and determination is what laid the foundation for everything we are celebrating here today. That vision became a reality with the first commercial scale plant in Blair, Nebraska. And in the early 2000s, construction began on what would become a pioneering facility for lactic acid, lactides, and PLA production. And over time, the PLA business evolved, scaling production to meet a growing customer base, improving processes, and building the capabilities needed to serve an emerging global market. What started as a bold idea became a proven platform. But honestly, no great journey happens alone. In 2012, Cargill found the right partner in PTT Global Chemical. Together, we formed the 50-50 joint venture rooted in a shared vision for growth and sustainability. And just as important, we found alignment in values, a commitment to operational excellence, service to customers, innovation, and a strong belief that PLA can play in shaping a much more sustainable future. And that partnership has been instrumental in bringing us to this moment. Today, together, we celebrate the opening of our second NatureWorks facility. And this facility represents more than expanded capacity. It represents confidence in NatureWorks technology to serve the growing global demand for PLA. It enables NatureWorks to better serve its PLA customers, particularly here in Asia, with greater certainty of supply, given the shorter supply chains, and ultimately a less environmental impact. But perhaps most importantly, this new manufacturing plant represents people. Specifically, the teams who designed it, built it, will safely operate it, along with those that will do the planning, the shipping, the selling, and accounting for those sales every day. The team's dedication and expertise are what turned this vision into reality. And what began as an idea in a kitchen has grown into a truly global business, and today marks a very important next chapter in the NatureWorks story. On behalf of the shareholders and board of directors, we wish to congratulate everyone on this grand celebration of the second facility for NatureWorks. Thank you very much. Thank you very much. And this is the president of Cargill's Bioindustrial Group and member of NatureWorks Board of Directors, Ms. Colleen May. Thank you so much for sharing your thoughts on NatureWorks and this project. ท่านได้พูดถึงหมุดหมายสำคัญละค่ะหยิบยกทั้งวิสัยทัศน์ในวันนั้นมาสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นรูปธรรมความสำเร็จเกิดจากสองมือของเราที่ได้ออกแบบสร้างสรรค์ลงมือทำโดยมีความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญค่ะ Ladies and gentlemen, and next, please allow me to invite คุณสารโรจน์พุทธธรรมวงศ์ Chief Operating Officer Value Added Product of GC for his speech. ครับสวัสดีนะครับเรียนท่านดร.ณัฐพล รังสิตพลนะครับท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับPermanent Secretary Ministry of Industry ท่านผู้ว่าชุติพรเสฉังนะครับGovernor of นครสวรรค์ Province นะครับท่านเลขา BOI นะครับท่านนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์นะครับ Secretary General of Board of Investment ท่านรองอธิบดีธีรทัศน์อิสรางกูล ณ อยุธยานะครับ Deputy Director General Department of Industrial Works ท่านใบน้อยสุวรรณชาตรีนะครับ Secretary General Office of the Cane and Sugar Board นะครับ Distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. It's a great honor to be here today at the Nakhon Sawan Complex, Bio Complex. This marks a major step for the bioplastic industry in Thailand and Southeast Asia.
and a tangible realization of our shared vision for a sustainable future. On behalf of GC, I would like to congratulate all parties who have made this project successful. This is a really important milestone for the global bioplastic industry. Today, increasingly of volatile situation, supply chain and resources securities have become critical concern. Materials that are less dependent on fossil resources are no longer just an alternative. They are becoming essential to long-term resilience. As a leading global chemical company, GC values our partnership with Cargill and NatureWorks as our key drivers of our high-value, low-carbon business strategy. This project demonstrates how global technology and operational excellence can deliver solutions for both business performance and sustainability through an innovation hub in the region. What makes the Nakhon Sawan Biocomplex distinctive is its fully integrated bioplastic complex, linking Thailand agricultural feedstock directly to the production of high-value biomaterials. That difference strengthens industrial capability while creating added value for the Thai agricultural sector. To the NatureWorks teams, your dedication has set a benchmark for sustainable manufacturing and will continue to shape the industry of decades to come. GC remains committed to supporting NatureWorks in driving innovation and advancing together with a focus in sustainable long-term growth. Congratulations once again on this milestone. Thank you very much. And this is Kun Sarot Puthamawong, Chief Operating Officer, Value Added Product of GC. Thank you so much for the speech. และคุณสารโรจน์ได้ฉายภาพถึงก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมไบโอพลาสติกในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะในฐานะบริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลก GC เชื่อมั่นนะคะในความร่วมมือที่ตอบโจทย์ทั้งธุรกิจและความยั่งยืนผ่านความร่วมมือทางด้านของนวัตกรรมชื่นชมทีมงานทุกท่านร่วมกันยกระดับมาตรฐานการผลิตที่ยั่งยืนในระดับสากลค่ะ Ladies and gentlemen, last but not least, I would like to invite Dr. Nathapon Rangsit-Phon, Permanent Secretary, Ministry of Industry, for the congratulatory speech. ขอเรียนเชิญท่านณัฐพลบนเวทีค่ะคุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์ท่าน Secretary General the Board of Investments of Thailand คุณชุติพรเสชัง Governor of Nakhon Sawan Province คุณสารโรจน์พุทธธรรมวงศ์ Chief Operating Officers Performance Chemical Business Unit PTT Global Chemical ท่านปรีชาอัธวิพัฒน์ Chairman of KTIS and former Permanent Secretary of Industry คุณ Colin May Presidents of Cargill Bio Industrial Groups คุณ Eric Ripple President and CEO of NatureWorks คุณใบน้อยสุวรรณชาตรี Secretary General Office of the Cane and Sugar Board คุณธีรทัศน์อิสรางกูล ณ อยุธยา Deputy General Director General Department of Industrial Works Distinguished guests ladies and gentlemen it is my great honor and distinct pleasure to preside over the grand opening ceremony of NatureWorks Asia Pacific Manufacturing Plant here at Nakhon Sawan Biocomplex in Ta Kri District today. This Nakhon Sawan Biocomplex stands as a true pioneer for Thailand's fully integrated biohub. It has been and systematically designed to connect the entire value chain from the upstream operation in this abundant agricultural heartland to downstream production, deliberately leading up to the manufacturing of biodegradable polylactic acid or PLA. Therefore, this esteemed facility marks Thailand's first integrated feedstock to polymer model. Furthermore, it plays such a pivotal role in driving our BCG economy by elevating
the Thai agro industry from basic crop to high-value bio-based solutions. This transformation represents a timely and strategic response to the rising global demand for bioplastics, driven by a shared vision to environmental stewardship and sustainable development. It also strengthens the resilience of bioplastic industry supply chain while creating new opportunity to facilitate the transition toward bioplastics underpinned by our robust domestic raw material base. Ladies and gentlemen, while recent global tensions have challenged industrial and business sectors worldwide, I am firmly confident that Thailand's potential as a premier manufacturing and investment gateway for high-growth industry. Most importantly, the industry has remained top priority for Royal Thai government. To further reaffirm this commitment, the Ministry of Industry remained dedicated to advancing the bio industry and its related sectors through the Measure for Developing Thailand's Bio Industry 2018-2027, which has identified bioplastics and strategic target products to propel Thailand towards becoming a regional bio hub. These measures are strategically designed to align with government policies for enhancing Thailand's economic competitiveness and sustainability. In particular, this initiative not only seeks to improve the qualities of life for sugarcane farmer, but also strengthen the entire value chain from cultivation to bio-based industrial production, thereby enhancing income stability and fostering long-term livelihood for local farming communities ก็ขอใช้โอกาสสักนิดหนึ่งครับทราบว่ามีทางท่านฟาร์มเมอร์อยู่ในนี้พอสมควรมีท่านเกษตรกรท่านชาวไร่แล้วก็ท่านผู้ประกอบการหลายๆคนนะครับที่อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้มีโอกาสออกมาที่นี่บ่อยแต่ว่าจำได้ว่าปีที่แล้วเราหารือกันว่ามีผู้ประกอบการอยากจะมาลงทุนแล้วก็จะทำไบโอพลาสติกในประเทศเราอีกรายหนึ่งไม่ใช่ของNature Work แล้วก็ request ทาง BOI request ทางกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าขอให้หาเอทานอลที่มาจากอ้อยที่ไม่เผา 100% ขออ้อยไม่เผาเลยขอสักประมาณ 500,000 ลิตรต่อปี from start แล้วก็อาจจะเป็น million liters ต่อปีในโอกาสต่อไปครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการมากๆเราใช้เวลาประมาณ1ปีในการ transform ในการปรับอุตสาหกรรมของเราในปีนี้นะครับต้องขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราเกือบ 100% นะครับเป็นอ้อยสดในปีนี้นะครับอยู่ที่ 97% นะครับถ้าหลายๆท่านยังไม่ทราบสถิติของปีนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 97% นะครับต้องขอบคุณมากๆนโยบายที่เราทำเรื่องไบโอพลาสติกตรงนี้จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของ sustainability เพียงเรื่องเดียวหรือการดึง investment เพียงเรื่องเดียวแต่เราต้องการให้ท่านผู้ประกอบการท่านชาวไร่ของเรามีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็ในการเพิ่มรายได้มันก็ต้องเพิ่มจากมูลค่าของสินค้าที่อยู่ปลายทางจะเพิ่มราคาน้ำตาลอย่างเดียวหรือเพิ่มราคาอ้อยหรือเพิ่มราคาเอทานอลอย่างเดียวมันก็จะไปได้ถึงจุดหนึ่งแต่คงจะไปได้ไม่สุดนะครับก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชาวไร่ซึ่งก็สิ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมทำก็คือเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับจะทำให้ธุรกิจเดินไปได้ให้ดีที่สุดนะครับและในขณะเดียวกันก็หวังว่าเจ้าของธุรกิจนะครับทุกท่านนะครับจะช่วยทำให้รายได้ของเกษตรกรดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็เป็นจุดมุ่งหวังที่พวกเราเดินไปด้วยกันอย่าง sustainable นะครับก็ผมเรียนอย่างนี้ว่า all in all I just took a little bit of opportunity to talk and show our appreciation to the farmers for your record just for the record this year in particular Thailand has stretched cane to manufacture sugars to produce sugar and ethanol at global record of 97%. I also mentioned regarding our discussion with probably your competitors of making other kind of bioplastics and that last year we tried to find a way to make an ethanol from 100% fresh sugar and they were asking for about 500,000 liters per year and maybe coming up to about a million liters per year and then we together with the farmer find the solutions and this year it's a record at fresh sugar probably I'm quite sure that we're the best in the world at 97%
Fred Sugar Records, and that's for producing all the sugar and ethanol. And I'm pretty sure that your customers in this room from other countries that Mr. Eric just mentioned, that if you want to advertise bioplastic that you buy from NatureWorks in Nakhon Sawan Bio Complex, you can rest assured that it's come from 100% sugar, fresh sugar. That I don't think you can find at any other place in the world. And this is the kind that we committed to the sustainability, not just for the world, but also I also mentioned that finally the benefits of sustainability will trickle down into the farmer as well. So that's my hope, and I think it's our hope from the government, and I rest assured that we'll do what it takes to make sure that your industry has been supported and your business is growing in Thailand. All in all, this achievement would not have been possible with the continuous collaboration and integration between the public and private sectors. In this regard, Nakhon Sawan Bio Complex represent the key piece of puzzle in translating this measure into tangible outcomes. And since its inception, from the outset, it has seen generate employment and distributed income through the upper central region and serve as a regional center for biotechnology learning and ultimately strengthen the grassroots economy, ensuring that industry growth can coexist with sustainability with the community. Ladies and gentlemen, on this occasion, please allow me to extend my heartfelt congratulations to the NatureWorks Asia Pacific for the successful investment and construction of the second polylactic acid manufacturing plant here today. This is outstanding project and significantly add to the value of Thailand agricultural resources, especially within the sugar and cane industry. Therefore, I positively convinced that this facility will become a benchmark for world-class biocomplex and achieve lasting balance and sustainable growth in no time. By leveraging our rich resources, together with government consistent commitment and policy direction, we will cultivate a thriving ecosystem and accelerate the growth of Thailand's bioeconomy for years to come. Lastly, in this special moment, now I officially declare the opening of the NatureWorks Asia Pacific PLA manufacturing plants. May your operation accomplish every success and reach all the intended goal. Thank you very much. ขอบพระคุณท่านปลัดค่ะดร.ณัฐพล รังสิพล Permanent Secretary Ministry of Industry ขอเรียนเชิญท่านยังคงอยู่บนเวทีก่อนที่เราจะเริ่มพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะนี่แหละค่ะศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นฐานการผลิตและการลงทุนเราเชื่อมั่นในความเป็นอุตสาหกรรมศักยภาพสูงทั้งโดยเฉพาะอุตสาหกรรมชีวภาพที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายของรัฐบาลซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมมุ่งมั่นยกระดับอุตสาหกรรมชีวภาพผลักดันไทยให้เป็นไบโอฮับของภูมิภาคอีกด้วยนะคะนี่คือนครสวรรค์ไบโอคอมเพล็กซ์ต้นแบบโครงการบูรณาการอุตสาหกรรมชีวภาพเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยเลยต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณามากล่าวสปีชให้พวกเราฟังเป็นสปีชที่ทรงคุณค่ามากๆสำหรับวันนี้ค่ะ and ladies and gentlemen and now we have come to the grand opening ceremony I would like to invite Mr. Eric Rebel President and Chief Executive Officer of NatureWorks and the following executive onto the stage Ms. Colleen May resident of Cargill Bioindustrial Group and member of NatureWorks Board of Directors คุณสาโรจน์ พุทธธรรมวงศ์ Chief Operating Officer Value Added Product of GC คุณนฤทธิ์ เทิดเสถียรศักดิ์ Secretary General Board of Investment และคุณชุติพร เสฉาง The Governor of นครสวรรค์ onto the stage to proceed for the official opening ceremony. So please, before we proceed, please hold the ribbon and look at the camera for photos ก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถือ ribbon ไว้ในมือแล้วมองตรงที่กล้องก่อนนะคะ So one shot for photo ribbon in your hand and please look at the camera
This is such an inspiring moment. Please hold the ribbon in your hand. ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถือกรรไกรถือริบบอนบนมือด้วยนะคะ เพื่อได้ภาพที่สวยงามที่สุดเลยค่ะ มองตรงไปที่กล้องได้เลยนะคะ The cameras please And here's the moment. Let's count down together from 5, 4, 3, 2, 1. ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับช่วงเวลาที่ทรงคุณค่านี้ค่ะ Please look at the camera for photo shooting. ขอเรียนเชิญได้มองตรงที่กล้องด้านหน้านี้เลยนะคะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ Please remain on the stage for the next photo session. Once again, please look at the camera. เรียนเชิญมองตรงที่กล้องได้เลยนะคะ ได้ภาพโมเมนต์ที่มีคุณค่าที่สุดแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้เรามีถ่ายภาพ 4 ช็อตด้วยกัน We have 4 shots of photo session. This is the first shot. Congratulations. And the next shot, ladies and gentlemen, the Nature Work ribbon cutting ceremony has now been completed. I would like to invite all Nature Work Board of Directors and Nature Work Senior Leadership onto the stage for the second photo shot, please. ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีได้เลยค่ะ บรรยากาศที่งดงามนะคะแห่งการถ่ายภาพร่วมกันนี่คือช่วงเวลาและวินาทีที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ Please thumbs up for another shot of photo กดไลค์ได้เลยค่ะ and video capture. Yay! Thank you all Nature Work Board of Directors and Nature Work Senior Leadership. Please return to the seats. And the third photo session. So the third shot, may I invite representative from PTT, from GC and KTIS, bank and government agencies on the stage to take a memorial photo ขอเรียนเชิญอีก1ช็อตท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์พลังงานจังหวัดนครสวรรค์นะคะ PTT, GC, KTIS, banks and government agencies on the stage to take a memorial
photo เป็นช็อตที่ 3 อยู่นะคะ เป็นช็อตที่ 3 ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากปตทค่ะ จาก GC จาก KTIS ผู้บริหารจากทั้ง Banks and Government Agencies เรียนเชิญถ่ายภาพพร้อมกันนะคะ นี่เป็นช็อตที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอีกช็อตหนึ่งนะคะ จากผู้แทนในคอมมูนิตี้ของเราที่นครสวรรค์ค่ะ มองตรงที่กล้องได้เลยนะคะ Please look at the camera for such a beautiful moment for the official grand opening ceremony.ภาพวิดีโอค่ะ Video shooting. Thank you very much. Thank you very much. Please return to your seats. And the last shot, the fourth shot. It's a great honor to invite our distinguished from Nakhon Sawan government representative and partners to join us. May I invite you to the stage, the Provincial Industry Officer, Provincial Labor Protection and Welfare Officer, Provincial Energy Officer of Nakhon Sawan, District Officer of Takli. ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะทีมงานจะพาทุกท่านขึ้นไปถ่ายรูปสำหรับ the very last shot of photo session today ขอเรียนเชิญค่ะท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์พลังงานจังหวัดนครสวรรค์นายอำเภอตาคลีค่ะกำนันตำบลหนองโพชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนินมะกอกนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่พัฒนาค่ะเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีได้เลยค่ะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ This very last shot, we have representative from Provincial Industry Officer, Provincial Labor Protection and Welfare Officer, Provincial Energy Officer of Nakhon Sawan. All the Nakhon Sawan community come up together for a beautiful photo session.มองตรงที่กล้องได้เลยนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ทรงคุณค่ามากมายเหลือเกินค่ะสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ นี่คือ Nature Work Asia Pacific Manufacturing Facility นครสวรรค์ Bio Complex ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ Thank you very much Thank you all ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะให้กับพิธีการอันทรงคุณค่านี้ค่ะทุกท่านคะตอนนี้พิธีดำเนินมาจนถึงช่วงท้ายแล้วค่ะ The ceremony has come to the end For guests joining the plant tour we will begin shortly Meanwhile please feel free to relax and enjoy the food and beverages we prepare for you And for the distinguished guests who will not be joining the plant tour please enjoy the food and beverages and we wish a safe journey home Before you leave please don't forget to take the souvenir gift bag at the registration area. The gifts are made from Ingeo biopolymer, a product of NatureWorks. Thank you very much. And ladies and gentlemen, on behalf of the organizer team and NatureWorks, we would like to say thank you, Mr. Eric Reppel, the President
President and CEO and all executive and distinguished guests that made today's work successfully accomplished ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ Let me assure you once again in case of emergency or if an alarm sounds we kindly ask everyone to proceed to the designated assembly point located at the parking area next to the event area and during the plant tour please walk carefully smoking is strictly prohibited and we kindly ask for the cooperation in refraining from taking photographs throughout the tour. Thank you so much for your cooperation. ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาสละเวลามาในวันนี้นะคะ And once again the plant tour leader Mr. Bill Sear Chief Operating Officer from NatureWork Mr. คุณสิริศักดิ์เจริญกิจปิติค่ะ General Manager of NatureWork and คุณสิปกรรัตนพันธ์ Plant Manager of NatureWork. Thank you so much for today. It's a plant tour afterward and we wish you a safe journey home on behalf of the organizer and NatureWork. Thank you very much. My name is Pami Sinida Petvilakun. Truly honored to be here. Thank you and enjoy the plant tour and have a great evening. ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ